Induknya hapresioni jalan na paujukosa ima Yesus na manoton parsilangoni sikat nilas ni rohani tohap nai hian sodia tongi hailaun gabi hudul siamu ni habang sana debata ido sahatna atong rak mangidogu goma hita tu Tuhan debata marin di mahita. Tato poti dosa tanah godangi martang yang hita ale debata nami nama rasi roha jalan abadia ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami ro tu jolom huhirala hami riko do asin roham disalut hami hal bardosa alani ido umbahena hupaser hami diri nami sadarion di jolom jalo ubahena jalo hupot hami tung na jojodo hami manimbil sian aka dalan munda badia songon biru-biru nalilu sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halamon roham hamaten ni aka pardosa alai hamu bau ni rohana dolo moni roham asa mangolu se sama salut hagido nami dot panglusan nami marhiti-hiti panglu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asin roham di hami marhiti-hiti pandindang nion dot hagu niton di parbadia asa taral pulsi itu rohana mi manjoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapon di guarmu nabadiai amin baga-baga ni debata taringat tuha sesan di dosa arung dulu dihita situan ni malim na songoni na hudul di siamun di habangsa ni hatongamon di bano gijang di baheni taraben ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasodok ro tu debata maut hite-hite ibana na manguludu ibana totong asar tangnya kon nasida hasang apa mari debata na digijang mari di mahita tangyon hama mahatan di debata naga biturpuk epistel di pesta paringotan hama mate di Tuhan Yesus sadarion natar surat di pasal men bindu 22 ayat sadang rodi ayat 12 ende sian si David ale debataku buah satung tadi kono muau sema dodo akahata ni angkukon sian hatuoku
Alain nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida, marhaposan tuhodo nasida jadi dang tarurak. Sude akan amar didaau marlekel-lekel henau di pangangang do babana hut mangupir-upir. Hodona tongon namanet au sian apuan di papas rohaku mangusop bagot ni dainang. Unang madodoho sianau, ay donok nama marparmaraan, ay so adong si partupak ido sahatna. Martua do akan au tumangin hatan di bata, jalan au pepsa. Amin. Mari ni mahita. Tidak ko maha porosyotai songon nahin tidak ko nidongata sa porosyon di sando portibion rap mai tamando. Au porosya di dibata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan na toma palangit do tano. Au porosya di Yesus Kristus anak di dibata Jahoba na sasadai imana timbuh ni si Maria na gabi-gabian sianto di pada badia andorang sohaguan. Ide tuhata na tumau na bernit di pahuman silatus na mati terpajal do ibadah di haut minar silang na tua tu banutoru dung ditanom na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lau hudu tu siam di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu do na mate au porsia di ton di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak krisan akada badia do di hasisan dosa do di hatian mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate do di hangluan na sudah amin. Sunggul-sunggul tihita amang inang dung ibadah Jumat Agung sesi 2 won masuk mamuseng di acara
Ulan hohom anon di jam 2. Tungi dapat 2 hon di hari Minggu di Patu Pahuriato do acara Pasca tuli hali masuk tongawalu jam 10 do jam 5 sore. Ima informasi sian hurian. Masuk yang manginang tu acara ta refleksi. Silang di tongan di persyuran ingoluta. Huria na hilangon itu hata. Di tongan di zaman na ribur ni ambisi dot horoha na auhud di arta. Tatata mas silang ni Tuhani di Golgota. Jongjong silang ni Kristusi. Ndada haumas sit totoduran. Ale ima alus tungolu dot roha namor hoi. Itongan di beban ekonomi na manusak ngolu di angka keluarga. Dot masa depan nahira tak tutup di binahen ni obun ni hafal. Silang ni Jesusi menunggu di rohata. Nunga jumolo di buluh Yesus dalam netat narahis. Dang di baga-bagahon ngolun naso adong di tuhuhon. Ja alai di baga-bagahon do narade ibana rab do tita manuhusa. Ditongani parsalisian pangiburuan do roha diri na jojot mangisobut tu parsorota macelabok do sian silangi hita dipicang ale tajom asa tabuno roha diri asa patar mangula holong ni rohata. Di akan amara sahid nama kilala pujung songa tadiang na hapuluan manang na jeheon dongan tatap matangan na hona labangi labas do dibuhai laho manghaul jala pamalum aka bugangi roha na saiboi di ida simalolota. Rap manjah maita silang ni Kristus di zamanon dada tada ni hata luar ni alai tada hamonangan nasi tongi doi dang mabiar behami di godang ni siparkilon alai di tongan di parikoloni di pabisar hodo hati uron silang mido gugo nami dot napahot pakirmon nami amin. Marin maita tapa sama peliata.
Dameni jebatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasang Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Shalom. Huriani Tuhata nanyolongan di bagasang Kristus Yesus nakin di minggu pagi marbagi au doho amang padita si hobing nasida makubasi di tabanan au di son jadi namarulon nabadia nakin ruasta di son kebetulan 575 halak. Jadi dibahas rohaku lujaduh lala alai pas marsi jalanan disukur ruas ma luja mang inna daung niku bahasa hudok daung suatu ngilan juton toe mamang tau majo umaci donati naon di Yesus suatu ngina nahulapati jisi molo songonope kondisita mohop berjesak-jesakan tau majo fokusta tu nati naon ni Yesus majo unang majo tu nati naon ta terus fokus na manguluo alani tabigema barita nauli taringot tu pakokok ni Tuhata Yesus namate tarsilang tarpajal di hau pinarsilang sadariom ima na tersurat di evangelium ni si Mateus bidu 27 mamuka mai sianaya 45 sahat dipangunjungi di ayat 50 hujoma duhita di dua ragam bahasa di bahasa Batak doho di bahasa Indonesia. Matius bidu 27 ayat 45 sahat ayat 50 alai olak nyihos nyari ro dipukul tolu holomma sadok tanoi alai tar dipukul tolu dipangiar Yesus masuarana diangguk koma ale debataku buasa tung tadi konom muau Eli lama sabaktani alai ubegeinin na nadeba sian akan na jongjong jisi nama jo si Elia doi dungi pitor marlojong masada sian nasida mangalak limut dibutongi mai tuna asom di palohok ma tutolong painupon ibana alay na di banari madok pasobu jolo daida ma manang na oloro si Elia paluahon ibana alay diulahi Yesus ma marsuara nagugo dungi tosma hosana laus jina sato kinima mariba mahire-hire na dibagas joro sian gijang ro tutoro dungi humutal matanoi mariga madoho akabatu mamak muka maakatanoman dungi hehe madaging ninatoro nabadia akan namudum bisi gaberuar manasida sian akka tanomani
Jadi dung hehe Jesus rodo nasida tu hutan abadiai patari dahon nasida tutoro palak. Alay dung diida iduk ni soldadui rab doho akadonganna na jumaga Jesus laloi rodiak kana masai mabiar si tutuma nasidanin nama tutudon anak ni debata. Alay adong ma disitoro boru-boru nama natap-natap madau-dau ima akan ang mangihuto Jesus yan Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada siyan nasida doho si Maria ina ni si Jacobus doho Joseph doho ina ni akka anak ni si Zebedeus. Di bahasa Indonesia Yesus mati. Mulai dari jam 12 kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3. Kira-kira jam 3 berserulah Yesus dengan suara nyaring. Eli, Eli lama sabaktani. Artinya Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Mendengar itu beberapa orang yang berdiri di situ berkata, ia memanggil Elia. Dan segeralah datang seorang dari mereka. Ia mengambil bunga karang, mencelupkannya ke dalam anggur asam, lalu mencucukkan pada sebatang bulu dan memberi Yesus minum. Tetapi orang lain berkata, jangan, baiklah kita lihat apakah Elia datang untuk menyelamatkan dia. Lalu Yesus berseru pula dengan suara nyaring lalu menyerahkan nyawanya. Dan lihatlah, tabir bait suci terbelah dua dari atas sampai ke bawah. Dan terjadilah gempa bumi, dan bukit-bukit batu terbelah, dan kuburan-kuburan terbuka, dan banyak orang kudus yang telah meninggal bangkit. Dan sesudah kebangkitan Yesus, mereka pun keluar dari kubur, lalu masuk ke kota kudus, dan menampakkan diri kepada banyak orang. Kepala pasukan dan prajurit-prajurit yang menjaga Yesus menjadi sangat takut ketika mereka melihat gempa bumi dan apa yang telah terjadi, lalu berkata, sungguh ia ini adalah anak Allah. Dan ada di situ banyak perempuan yang melihat dari jauh, yaitu perempuan-perempuan yang mengikuti Yesus dari Galilea untuk melayani dia. Di antara mereka terdapat Maria Magdalena dan Maria ibu Yakobus dan Yusuf dan ibu anak-anak Zebedeus. Ido yang go sahatna. Selamat Jumat Agung ma dihita saluhutna. Tong ma tapasahat tabe tajalang ma siamutta habirangta kita salam sebelah kiri sabar jo. Hatok petur pukon aleu nang buru-buru. Saya memohon kita berjabat tangan saling bersalaman tadok ma alanihi tado mate Jesusi tajalang ma. Mau lihat yang satu puji pala. Asal mau nang adong nakin namado. Alani holo mati Jesusi. Anggo adong namado songoni. Jol mana cuci tangan may. Songon si Pontius Pilatus. Dicuci mana tanganna. Au tiki si pea-pea
Saya do molo gajang buku songonon. Do songo si Herodes Agripa. Imana mamajal Jesusi. Alai sudi duhita nama bayan karpajal ibana. Dang adong manang sahala barani maddo dang doho tau disi. Taingot pamangata na maddo Hosiana di anak ni Raja Daud. Ido tong kapake laho maddo parsilakon ibana. Mulut yang memuji dia itu juga yang kita pakai melukakan hati Tuhan. Hurian itu harta nanyolongan di bagasa Kristus Yesus. Matius 27 ayat 45 sahatu 50 nomor. Takas apit tota patorakon bohado namasa ujui. Sangat-sangat detail menjelaskan jam berapa waktunya, bagaimana dan gimana kondisinya. Takas. Alani tidak terbantahkan lagi. Tohodo mate ibana tersilang. Dangadong songon dapat pujion. Igugai haporsiota. Dang na haporsion ni halakan. Alegay bididok tuhita. Dang Jesus na pinarsilang nai. Igati hoddoy inna. Kaya dibagi hamu songoni itu kartabaho nina. Tidak. Yesus anak Allah itu yang betul-betul disalib dan disiksa, dibunuh dengan sadis dan kejam. Oleh siapa? Kita manusia. Alai sangat-sangat kontradiktif, paradoks, bertolak belakang dona masao. Bahasa bertolak belakang. Tuhan mati. Kata Tuhan doho kata mati nggak bertolak belakangi. Tuhan adalah pemberi kehidupan, dia mati. Sianibana doha ngoluan ala ikom mate. Debatado na mga leon hanguluan, jala ibana do hanguluani, alay marhite hamamate na ido, ikon jupang tahanguluan. Paradoks, tetapi fakta yang benar-benar terjadi. Alay murado ita tu si marhite aka analogi, mula kapetani murado dia tusi. Ahape na sinuan, bibit boninya hape sinuan, ikut di pamasuk do tutanoi, jala iko mate jolo ibana, iko busu ibana, dukonima mula mangolu maibana, marhite martunas, dapok majupang maparbuena. Sederhana. Jala iko nido di tahun tuhattay. Sudap akan nama buah kipas ate. Kami akan asuma buat kipas oma, tak tahu mau cik naya teh. Jala moladong nama buat kipas nelabung na pednya nautik. Asa seperti naon atong. Ilo Yesus Tuhan anak Allah mati. Adalah paradoks yang sangat membingungkan dunia. Ala ido fakta na terjadi jala ikonido dalam jinalao paluaho kita aka na porsea. Hurian itu hata na niolongan di bagasa Kristus Yesus didok disi mulai dari jam 12 kegelapan meliputi daerah itu sampai jam 3. Dang didok mendung. Alai holom ma portibiom. Portibiope terjadi sebuah anomali yang tidak mungkin. Jam 12 sahatu jam tolu ikom moho dosa sitong nai alai golak masude portibion alaniaha matahari yang juga menjadi sumber kehidupan bagi banyak ciptaan ipe
Belum. Sada anomali yang terjadi. Tada na di hatidako portibiodo tong. Dang na hola jolma na adong gisima katidakon. Tutudo ibana anak ni debata. Doho do sudena tinopai. Seluruh ciptaan jagat raya ini menyaksikan dia adalah anak Tuhan. Ima Yesus si paluai. Alani marhite turbuko takas do didok. Molo tabere nga manginang ipatorang jelas aka jom-jom nai jam na saon ninna jam tolu manugot ngay takku pibana buasa jam tolu ala adorang so martahua manuk japiga do martahua manuk jam 8 ayam goreng nami dan ayam koko be. Jam tolu nunga ditakku pibana, lea di bahan isara tuson. Hakim yang agung itu harus dihakimi. Ngeri, dia hakim agung. Dia harus dihakimi. Dia tidak bersalah tetapi harus divonis mati. Isara masih jam tolu, tuson, menghadak tusan, isarbu pakaian nai, ipastap, itijuri. HP holam mangulahon, kalau ditampar pipi kiri, kasih pipi kananmu, dang tolak ta dope sampai sonari. Adong na tolak na? Asa mulak garizot ta coba. Adong na tolak? Iya. Tapi itu yang Tuhan mau. Memberikan hidup ini. Seperti songoni bana na mga leongoluna tuhita jolma pardosa. Songoni man yang akka nahutopa. Adong do merasa tolap. Kalau aku amang ditampar pipi kiri. Kukasih semua. Ina. Adong. Asa pitor try out kita no di luar. Dakaulat ta dope. Unak keruas. Situ pe, padita pe, dan tolak dope dang. Bay pas tapoau ina do. Tampar pipi kiri. Kasih pakai kanan. Dope nama sahape na pinangido, marhite hamate nai. Parmate ni Yesus kita mau hidup mencontoh meneladani dia. Sang pemberi kehidupan. Dangi mana na salah. Ale konibana manaon. Ale jodoh hita songoni jingoluta. Ala ni sipau gabi lomo-lomo miripuho salah nita. Terkadang kita pikir untuk speak out itu seakan-akan lebih benar. Belum tentu. Disara tibana siya jam tolu. Manugot. Sahat tu jam sia ngayhaw pinarsilang imana jam sia manugot. Adong termuan arkeologi ima dipercayai sebagai kafan Tuhan Yesusi na disipat sonari di Turin, Roma, di Itali. Hobar tuaka napistar nuaeng dakuboto di hahuai dapok ma siani wajah, gambaran wajah dan deteksi luka. Sia si majujung sahat tu si majoja ni tuhatai 726 luka yang menganga. Holan hona jarum do peita. Bahasa dang marminggu hona jarum tangakku. Hona jarum. Tuhan memberikan waktu-waktu akhir hidupnya untuk kita. Supaya kita peroleh kehidupan yang kekal. Alai, waktu yang kita miliki itu. Dang taparahase yang tunadenggan. Kita lihat, ini tentang waktu.
dari jam 9 sampai jam 12. Lomo-lomo ni jolma tu ibana. Lomo-lomo na tinoppa tu namanoppa. Anomali dan paradoks yang tidak masuk akal oleh dunia ini. Ada ido na masa. Jam 12 sahat tu jam tolu holum masude. Di sido turpukom. Ada fase, ada waktu yang mau disampaikan di sini. Masa jam-jam akhir kehidupannya Yesus berikan buat kita. Tapi 1 jam pun waktu kita untuk Yesus kadang kita tidak mau berikan. Dakuboto, raja dohitan nom marulon nahohom sudah sajob. Dia berikan jam-jam terakhirnya untuk kehidupan manusia. 726 luka yang menganga itu. Yasomi dope bayak komma. Yasomi. Ibain ahai. Ahadonina. Anggurna. Asom. Lau painupon. Asahona luka na isude. Kejam kita ini. Unang tado halaki kejam. Iko kita do kejam. Ngamar janji sepakat kita siya mula na nakidang adong nacuci tangan di kasuson. Molo dido, siapa yang membunuh Yesus harus mati di kayu salib? Hita. Humokop pita. Makana nakiku pangido hita marsijalangan asa taau hojo. Tumpe adong hodo pamatehon inna. Kau kita do pamatehoni asa dapot tahanguluan nasa liling nai. Huriani tuhata dung mate ibana aha mamuse. Takas di turpuko tabereng mariba ma hire-hire ni joro ni jebata. Di bahasa Indonesia aha do dido hire-hire itahe. Di ayat 40 tabir bait suci. Tabir bait sucion maksudna songon horden na belga. Jadi ala nunga madabu jolma tu dosa dang boy bedomu debata tu jolmai. Alani di pajongjong majoro ni debata alay adong sada inganan na soboy masuk jol matusi alay jisido miat ala jisido miat debata. Makanya itu ditirai pakai kain yang sangat tebal. Jadi molo adong rojol malau mameleho pelea situtungon lau pasahato pelean na tu debata pakai perantaraan ima iliam matuson. Situanon pasato tisom dari pelataran bait suci masuk ke teras bait suci masuk ke bait suci saha tu ruang kudus saha matu ruang maha kudus isi mahire-hire belga alai dung mate Yesus meriba hire-hire menandakan bahwa keterputusan hubungan Tuhan dan manusia sudah diselesaikan sudah dibayar lunas sudah boy behitan aeng martangi yang langsung tutuhani dang pola be ikon adong ruang maha kudus ikon adong perantara doh akalan asing. Tapi hak istimewa untuk langsung punya akses sama Tuhan taulah hodo hola lomangat do ipe molo indomi daw amen ma. Lambang tersobeknya bait suci itu adalah membuktikan bahwa batas-batas antara Tuhan pencipta dan ciptaannya sudah tidak ada lagi karena sudah dibayar dengan lunas oleh darah Kristus. Ngadi padame behita doho debatatai ngamula be dung madabu si Adam tu dosa alai Adam na paduahon ima Yesus Kristus ima na pasadahok kita tu debatamu se.
Kita sudah punya akses yang luar biasa sama Tuhan. Kita pakailah akses itu betul-betul dalam kehidupan ini. Hurian itu hata nani holongan di bagasa Kristus Yesus. Imana ni odolhon hatanya jebata tu hita. Asa tau homma di bagasa ngolut taon. Hita do na mabayan ibana ikon dipersilakon. Alani agar kematian dia di kayu salib dengan luka yang begitu menganga, dengan jeritan yang ditinggalkan, tidak sia-sia. Kita pakai waktu kita untuk terus menyaksikan dalam hidup kita Yesus adalah Tuhan. Melalui setiap sudut gerak, setiap langkah, setiap profesi, setiap situasi harus menjadi cara bagi kita menyatakan Yesus do anaknya jebata natutu. Alani toktong mahita mangasahot Tuhani jingoluta. Dang mura mangulahon hobar tulomon rohanay dang mura. Biar kematian Yesus tidak sia-sia di kayu salib, kita harus menjadi saksi-saksi Kristus, dan itu tidak gampang. Itu sulit. Alay, molo ta usahon, taauhon, sayang giap ma, boy jipargugoy jibatahita. Amen. Martangyak kita. Di pada mehohami Tuhan, dohot debata nungaboy behami mardame alani mudarmo haci natinaomi bernit natinaomi lau pamalupok kami mauliate didenggani basam mauliate diasinya roham. Dapot nami tupal hanguluan. Jepang nami hanguluan na sa liling-liling na hinorhon ni mudarmi. Asi roham Tuham. Toktong ramoti ruas ni huriam. Salut na hami na pungu di tikyo di som. Di nadohot dohami makanguluhon marningot makilala partinaonan ni anakmu nasa sadai jihau pinarsilang. Ajari hami toktong mangulosa asa unang mariswang hamamate ni anakmi Tuhan Yesus Kristus humokopami doho mahami makatidakon natutudo Yesus anak ni jebata napaluaho kami siya dosa jalan jupang nami hanguluan sa liling-liling na. Mangasaho Kristus Yesus mauliate ma diasin roham. Amen. Tapuji Tuhata maradehita.
Huria ni Tuhata, diari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, udutatta do marulaon na badia, hobar tunatinaon ni Tuhan Yesus tuak kasisian, tinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisian na, adorang so ditakup ibana. Ulaon na badia ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus, tadda hasesan ni dosa, doho padan na baru, taringot tu hangoluan na sorasuda. Alani adorang so tauduti, di pamanak ma, di akaruas na sobui dope, maddohoti marulon na badia, akan na somakatidakon haporsiaw dope, jalan na di bagasa ruhu parmahanio, manang naso sadokma tu HKBP, dangboy maddohoti parpadanan na badia di huriata, alani asa tapuka tapuji Tuhata maredehita siya bukede nomor 152 ayat na parjolo. Hamuaka na hinaholongan ni debata, naing panganata nuaing parpadanan na badiay, marningot tona ni Tuhan Yesus tua kasisian na. Dibaheni tapatakas jolo rohata manang nong jupang jihita, songon na pinangido ni Tuhata Yesus tuhita. Na mga puliroha diyak ka na marsak, doho na manopoti dosana do, ubahay dileho Tuhan Yesus parpadanan na badiay. Asalam tuguha porsyota tuibana, akup ni asalam torang parningotata di ibana. Horhonon ni panganon na badiay, ikon ingotota Tuhan Yesus nang sinuro ni amay tu portibion, nang mangusung dosata, nang manggarar utangta, asa malua hita siya salu jeha. Tuhan Yesus do sikata mangulahon salhu pati ni debata asa dapotan hatigoran hita. Nunga sesa dosata nunga mardengga kita tu debata imana nilihon na jala na sinahapon na turohata ubahen na dipatupa Tuhan Yesus parpadanan na badiay dibaheni ganup na mangatos sagu-sagui doho na manginom siya panginumani partoha do ibana di daging doho di mudar ni Tuhan Yesus asa saor hita tu Tuhan Yesus lapatan na ibana di bagasak kita jala hita di bagasan ibana dibahani toktong mataingot Tuhan Yesus jala tajamitahon hamatean na pabuan nong di parhatu turohatta Tuhan Yesus mate ala ni dosata jala mula mangolu asa dapotan hati gorak kita. Molodung tajalo ano na pulapul doho pasu-pasu siya Tuhan debata. Taleom marohata doho daging tatu ibana. Asa ibana na punahita. Toktong matayhut to Tuhan Yesus. Tauloi hatana. Jala lambadiama parangeta. Pabua mauliate ni rohata di ibana. Akup ni lamar sada ni roha. Lamar si haulongan, lamar si rupa mahita sa mahita, songon na tama di huria ni Tuhan Yesus, ay Tuhan Yesus do uluta, akaruas na dohita, dileo Tuhan Yesus do pati tuhita, imapati holong ni roha, jala dido, songonomma botoon ni salutalak, kamu siseyaku, molo, marsihaulonga kamu, sama hamu. Atong tapauduk marohata di jolo ni debata
martangiang mahita. Ale Tuhan di bata para sirohan na sumurung, amanami na di banwagidjang. Asiroham topo mahami na pungudison, adorak kupangak kami hanon parpadanan na badia. Leho matodim parbadia tuganu pami, asa ditubok kaporsyaw na maungulu di hami. Asa po si tuturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, na humoko pami dohok manesa dosa nami. Nunga dilioko anakmu Tuhan Yesus, Tuhan matean, alani hamion. Selehom matuhami, saur tu ibana, alani ido ubahen rohami tuson. Asa hujalohami daging, dohok mudar ni Tuhan Yesus marhite-hite panganon na badiai. Patoktong marohanami makkaposi asa pos rohanami. Mangaleho diri nami tu Tuhan Yesus, ay ibana doha porusan nami. Hanguluan nami, say apuli marohanami na luja jala na sorat ihasyanganon. Asa benge rohanami manaon, nang adong haporsuho si taonon nami alanii. Pargugoy mahami maswadaho diri nami. Asa taritok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala hubaritaho kami goar na nabadiai. Sa taiti rohanami, asa lamalungu kami tu banwagidjang. Asa say masiol hami paimahon, haroro ni Tuhan Yesus, na paluaw daging nami, na ulumate jalan alea. Asa dusod daging na, nasangapi daging nami on, di haheo sugod. Amen alia manami na di banwagidjang, sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajommu, sa sao malomo ni roham di banotongosong ni banwagidjang, leo matuhami sa darun hangulua siya pari, sa madosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan amardosa tuhami, una kami togihot tu pangudjunam, palua mahami siya pangago, ay hodo na puna harajaom, dohot hagugoom, rodi hasangapon sa liling-liling na. Amen. Atong martangiang mahamu di baga sa rohamuna, hut tangiok kamuma, tona ni Tuhan Yesus, lau padirihon parpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus ma sagu-sagu borngini ujutar jehe ibana. Didok ma mauliate, dungi di ponggoli mai di parleo mai tuak kasisiana. Ma didok, jalo hamuma, jala pangam ma. Dagi kudoi nani leo tu hamatean humokopamu. Bahen hasesani dosamuna. Baik kamu masongoni baik parningotam muna diau. Jadi dungsun na sidamangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate dungi didok matunasida. Jalo hamu ma sude ma hamu manginum siani, ia panginuman om, padan nai baru mau marhite-hite mudarhu, nani useo numoko pamu, bain asesani dosa, baik kamu masongoni songom bain parningotamuna diau. Atong Roma hamu nung ngaraje suje dai jala ida hamu ma denggan basa ni Tuhani martua ma manang ise na marhaposat tu ibana.
Aduh.
Ang hong sayu ng
deh. 416. Benar kan? Benar ya? Iya. 416. 416. Iya. 416. Yang dilatih aja, jangan lagu baru. Jangan lagu baru, yang dilatih aja. Oh, siang
Marajahita siya bukwet de nomor siya. Ayak sada rimah hita sahlut na jongjong. Tatangi ako mapiliat tamartangi ang mahita. Ali di batama namin na di banwagidjang hodo haroro ni salut silalaw na dinggan. Doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat kami masiyan na nilihomito hami pilihan nami tuho. Sa jalong may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanom. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di porkibiyom. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang nyisilalaw mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan di batama namin na marhabang sa di atas ni saluhud. Nung nga patar huidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang do isyan holong ni rohani ama-ama doho ina-ina di anakon na. Tung naso tartibang do godang doho argani silelenom mo di hami. Ay anak mo na sa saday di suruho gabi jolma. Manaong pardangolan ni sa isa doho pastap-pastap. Gabi tarpajal ibana jala tuhamatean humokop pami. Mauliate marohanami, alonong sayo tang nami jala malua hami siya dosa, siya kamatea doho siyan gonggoman ni sibolis, alani pujion nami maguar mo na badiay, alonong dipatupa anak mo pardomuam, pardeganan nami tuho, ale Tuhan Jesus Kristus, biru-biru ni debatanong mamorsa dosa nami, dosa ni hajol maom, mauliate marohanami tuho, jala pujion nami mahorodi sa leleng-leleng na, sa tatap mahuriam na hinokop mo, jala na pinapungumi, sa pahok madihami asesa ni dosa, doho dame na pinatupami, sa paiyas jala parbadiay mahami, asa tarbuak kami, tuban wagidjang parsaoran nami, tuaka na badiay, sa bunyo jala parsilako majolma na buruki, doho sakka-sakka na roa di bagasak kami, asa unang marlidak kami maradupon, ama na di banwagidjang, hupasat kami madiri nami tuho, jala huliaw kami marawahan nami bayan nga namu, alonong dihokop po hami, dihoma hami jala homa dihami, unang luas sami sirang siyako, dongan ni mahami, jala saur maho tuhami, sa patugo maha porsyon nami tuho, asa hotlak ka nami rodi ujung ni hamateam, sa ramoti makaruas mo na mamaritahon holong ni roha, doho dalan naong pinatupami, atong manang mangulo manang mate pehami, hodo Tuhan nami, doho raja nami, saya si maruham, ingok mahami dia sangapomi, jela buak kami tuasonangan di labungnya jebata. Amen alia manami na di banwagidjang, sa pinarbadia maguarmo, sa rumah rajomu, sa sao malomo ni roham di banotongonsong ni banwagidjang,
Leo matuhami sadaron hangolua siapari, sesama dosa nami songo panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunam, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho, di sodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asi maruhana midako, di dopakko Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasor homma, damena tutodim, amin. Di hamu amanami nanami mangulun mahita satokin 10-15 menit ete asa adonggo para dia huria songon minuman dot akalapet ay mamu ma di inganam muna. Bunga-bunga
sonang doa ibana dona mandongani
Marhiti-hiti gor debata ama, doat gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doat gor ni ton di parbadian na tumapalangi doat anoon, amin. Nagabi pangului do Kristus pai mamate, pola tung mate tarsilang. Di dia akan soropi ale hamatian, di dia panggogomu ale benuturu, tanda ema haleluya. Martang yang mahita. Oh Yesus biru-biru di bata nama morsan dosa nami. Na jongjong do hami di jolom marningot ho natar gatungi. Takas do watu si hami ina bernit nit nomu di god di dol Golgota. Tuki do hami marningot dosa nami nama korhon hama matimi. Asimaroham urupi mahami asa gabe upa ni halau jomu hami. Amin. Hudul mahita. Tatangnya mah sian hatan debatan natar surat di Rom bindu onom ayat 3 ayat 5. Naso dibutuh hamu doon sudah hitan nasa nau tardidi di bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatena do hita tardidi atong nang tartanam do hita rap dot ibana mar hiti padidioni tu bagasan hamatean asa mar parangnya hita di bagasan ngulu na yang baru sangon Kristus nang hehesian akan amate hinohoroni hasang apa ni amanah ay anggonunga sakabona hita dot ibana dina rap mate hita rap dot ibanai suang songoni mah hita nang taringot tu haheoni amin marindi mahita. Gorga matu hamu ale aka ama parsinuan uhiru matu tondim ale aka ina parsinuan pakilahama ale siadosan parpanggoduruson dan tugus idama tuhatai sirajai nunga gantung ibana disilangi begema nunga dipangiar Yesus suarana tangi honma nunga marsuara nagugu ibana mandok Eloi, Eloi lama sabaktani. Ale debataku, buah satung tadi kono mu au. Debata ditadikon debata, ditadikon, nunga ditadikon jolma ibana, nunga ditadikon aka sesiana, gari mata ni ari nunga neng manilu manadikon ibana. Idahamu majolmai, nina silatus nasangapi. Beha iya ho tadi kono mudui. Dono tama patut ma atong parmudar honoku natinau nitu haki a sama parhoni di ngoluki alani i upahuduk manama sima jujukku hupatuki ma paniliku hupasuruh husor mana tinoni Yesusi anggia jupangan tua au anggia dapotan ngulu au sian guna nitu haki asa hisar todiki siala parlungon nai dang tarbahan so masinuton au ganup ari
di silubalangon molo hupaheheba ngoluku do sialepon ni Tuhaki amang bege matadok hirana tulu hata dona makam martinaon ni Tuhata rodi hama matenai songon batu madalihan na sotar sirang patut ma tapayopi makuling maho Tuhan sian silangi manangi-nangi dohami nadangolon na hudul pol pualon na tidang pangilelon ala ni dosai ia situl hata dan gioran odeng akoma na hagabe hata mutiha nistaon itu hatai gabata hata heber doi mandok patar batu nani lapis dot marmer habang saparuman nani jugulon silatus loh madabu tu Jesusi nina si Johannes pasada maroham mangut iu tuhata saliling di parumani ima naneng suara honotil gabataon pat ihut masuk di hata lising-lising dot rehe-rehe nang tijur pe na masa di gabataon via dolorosa tutu hatalati doon namandok dalam si taonon lapang haberniton manang di hata adung di dok maon padang harorobur ima dalam si binul situ hata mamuka dung ape takuhuk manang tu situ mahalan itu hatai hau pinar silang nak dodoki tu sita kinong di rajatai sahatu hapa pajalna payut ihut na masa disi asalam paltak holong ni rohan itu hatai Golgota narodo hatai sian gogolet di hata heber manang didok Gulguta di hata Aram mandok partakurahan inganan hapa pajal itu hatai di sima tu hata pojukon ulon pakokop nai pait ihut ma namasa disi anggiat lampal tak tu roham hasesani dosa pinatupan nai Marediasian buku nomor 76 ayat 2. Idama nunga dibuat betu hatai sian porlak gesmani jala di pasatu tangan ni akka panguhum nunga saat iban itu galbata ima patur batu parumani silatusi pulut nai rohana mancakan tu hatai naung ditinali jala tinogun sito malim rabdo situan di bangsoi marhiti torp halak akka namar podang jala marlobut-lobut aha masih dono itu hatai hiran dopak panamud do hamu hehe marpodang dalam marobut lobut manakup au nunga di pareso si Hanas si Kayapas pe dang olo hatinggalan di patolo do Yesus tu debata si parngolui pola direbakon ibana pahiana ala ngirimasna tu Yesusi ditujuri nasida mabohina na deba monopok jalan na deba nari mangalising si botu surat dot torna toropi pauru-uru Yesusi aha upam dirham ali panguhum molo degion itu haki patar batum namar lapis-lapisi songana martasa suping do hopaida ida tu haki nati nogu tu jolom ali latus selatus na holongan dipakat nama biar mida kesar jalan tagi membuat roha minda toropi buasa
palosomu situani malim dot natoropi pangiar suara nabe martuhason nasutuha tu Yesus naso maripati poti na deba mandok siana sida si balik bangso do Tuhani na deba nari muse mandok na di ore Yesus do mangalihon guguan tu kesar adong muse mandok na diruk Yesus do ibana raja jal si pagutur do ibana marhite pengajarunna dang boibe pahohomu sude pamangani aka panuhasi nasmalinon ali Tuhan buah sama pola palosamu besilatus na bisuk marsuru tuhaki asa dibuan tunah hinosomani rohanai ima si harus prajati holan hala di BG hodolatus nasian Galilea Jesuski mengajari HP gawe pitur tarsingot roham tu si Herodes na hinosonomi na to Petro madalan itu Yerusalem na riburi dang marsalisi do hamu nasalenoni tuani ma adong Yesus atelit latus asa adong persusuromu membuat roha ni si Herodesi buasa idama nunga di pala keli Herodes Tuhani ay las itu tu rohana ay nunga na nian lelingna nang idona Yesus jala idona nian tada si patupona songa na biniginan na selanoni godang-godang si disukurhan si Herodesi HP na pasubut tagas do alani ido umbahen naso dialusi Yesus ibana nakko sababa las roham ale Herodes majalo haroni Yesus natinalii alani aharo alani ribur di Jerusalem ido alani aha pabuama oh alanan naing bereng omudo tada si patupona alan naung dibegi ho bari tanah idamai amang dangonai ikon polonmu HP Herodes Tuhaki puas pais paher pulu pul-pulanmu ibana songon dipasang ho HP namangaleai doho di paula-ula ho mangalea abid nauli HP naparuru ho doho ibana marisen buku ini nomor 412 ayat sada. Amang dangonai pojot sona bulon sukot sona magijang tu haki di bayan ho Herodes tu aha peso tampil tu dia peho salaku aha mapola alitonomu abid na argai na botari tu haki dang na mangle hodisi inang idama nunga dipat jatar si Herodes tu haki rap dot sore dalunai song raja bolon mulak tu silatus parsi pilitui songon ima HP di bahen ho ale Herodes asalokang hosom naung lelengi tu silatus o latus wa bahen ma uhum nasitong tutu haki o lama pabaiku homu natigori sian isi ho marsiajar ale latus pasobuamu ma
salana somar pipoti, tumbarani puluk maroham manugu Jesus ki, hut mangli siksa, dang gere komu ho alilatus, pambahen si soldadui, idama, nunga didandani nasida sungsang duri, jala di paula partupal hontu Jesus ki, baju dab-dabi pe diali todo tu dagingna, dang hinagok pangledoi di, o latus-latus, taili honma, dang nunga ro oppu parsidoduk boloni, nunga donok padhutami, idama, nunga sahat tu patar parhumani, tunggani borum si Claudia Proculus, na sai busesaon jala pubuason di lambung mi, da dihusipon do tuho didok, sotung dihawaho halak partigori, ay maca susah situ tu do aun na borongin ala ibana. Buasa Paula ho begion silatus, tarhona dope dipaluhut ho akasi tuani maling ro dinatoropi, tarhona dope ho marsi juguhon, nunga didok ho nian nasitong, ay parhatopot ho do pola ro ditolu hali mandok, dang adong dapat au salah dihalakon, diulako ho muse mandok, dang adong parulaan na mamben ibana marutang hosa, salpui dang sobudo peroham gabi didok ho nama muse, ay ahado najat di ben halakon, dang jupang au di ibana na tau gabi marutang hosa, o latus, dang barani ho manjojokosa nasitongi, martagak mida rupa ho tahutan mida buhi, pirni rohami, paluason aka suara namar surak-suraki, idama, nungaro manosak-nosak aka natoropi, na tua-tua dot aka naposope, bege suarai, oruk nai, gare suara, nistenggar di banua dang pola songoni, ronggur nama namar niala, HP, suara ni aka jol madui, tangi homma, da di dokdo persilakon ma, padau ma, pusa ma, sobuma atong roham alilatus, membuat aik mamuri tanganmu, ala naso dibegi hobe surak-surak ninatoropi, ailam gada do goarna, anggo hurang dope di ho alilatus, aik lahu mamuri tangami, bidang dope laut do tau ingananamu, diri puho, ias ho sian namasa dibeni aiki, dangon nai, orsuk nai, agape diuji ho ale lotus mandok, ias do au sian mudarion, hamu do nawar sari disi, anggo di donatoropi murah do alus nei, dari dokdo marsapata tuhami dohot yana konami ma mudar nai, nunga humited iba managam aha ma puas ulaning, sian pamamang ini ale latus, amang odo HP, buan hamuma ibana pasilakon hamuma, aedang jupang au salana, pulut maroham alilatus paborhaton tuhaki tu silangi, nunga dilisingi ho ibana, HP lising-lising mangojar, jala paturuhon tu silangi do, dibayan ho, nape so jupang ho salana, buasa maso diaturhon ho roham, so nanggo dia bereson ho mamerang soldadu, ro manhopi tuhaki, porsuk nai, idama nunga dilisingi tuhaki, naso olo mangaloi, pamanak ma tanggurung simardopi nai, nunga tung marlilit bogas ni sambok-sambok nai, lising-lising namar pailiti, nunga hona sambok-sambok namar mata, holi-holi martanggurung huling-hulingi, nunga mar saksak, silibason tu tanggurung ni tuhaki, idama nunga mabugang be, o manusia, na di silbalangari dapatu endehomu, marin masian bukin di nomor 21 ayat 3. Mama,
Di paula so di idaho do tuhaki nunga dilasahi tajom ni suga ni sungsang iduri amang ima hape gabi tupalmu ale tuhaku amang dangol nai tung tolong sanggar marbarutu ima gabi tukokmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tu sungsang duri na di semanjunjung nai dangol nai dunga manirisi jala manetehi songan aik nasian jengger mudar sian simanjung ni tuhaki pare soma dunga marhipal-hipal be si manurup nai ay mar birsahan dutusi mudar nai patut mahape di endohon akan aprosai sungsang duri di tepalhom pangisahi tuho jala tolong dilbason tu ulum pasyako ita toto tuhaku ala hajukatokku ala ini hupuji hotung maribu halido o latus si tuani malim tumago madi ho si Barabas si pardodusi si bunu jolma pangguturi anggotusi songana didok hodo muli madamang topok majabum dina didokmu tagona si Barabas di palua pardosa nasumalin di hasiloloio HP anggo Yesus nasamar pipoti ikon soromu jalati juromu ikon lasahamu ikon leahmu ikon pasyak-syakomu tagaman rugim ale dibahek Yesus ki dak kolan laba do paspasu do na rosia tuhaki giaham ho dinatama ale situani malim o Yesus dia tagamon mabor sude mudarmi anggo tung sungero da mago pemai nungasap mudar si manjujuk itu haki mabayno ku mangapusi tung pinapungu pe sadok saputangan di manusia dang tu be anggo mangapusi rohaku roham nama boy mangapusi nunga marasapu-sapu mudar si manurup itu haki ala ni ipatu do ikon endehnoku nomor 78 ayat sada. Idama tung pasobo mo dope soldadui nungaloja jalama hiu tu haki alai pulut do roham ale soldadu palaluhon tangamu nagitali tu salok ni tu haki mangitik roham umbahin ikon pastapomu dope simang rudop ni tu haki naso adong do habidingan ni tangami pasobo tagas hot tu haki nasora mangalui nasongan biru-biru nase hom bardopon si gustingi ibana o Yesus biru-biru di bata laho maho o Yesus sipar-sipal peho saya manon-naon doho dang mana makuling pamawangamu songan biru-biru no hom bardopon jolma si gustingi ibana tung naso dibuhaho do pamangamu dadan naso tarbahen hon nian tutu padiron lobi sian 12 loksa suru-suruan lau mandopang aka panggutri alai manaon doho o Yesus biru-biru di bata borhat maho o Yesus nama morsan dosa ni hajol moni laho maho patut matutu didok akan aprosyai na lau do biru-biru mamorsan aka dosa di nasa hajol maid hajol moni dibenget di rohana di porsa dosa nei dilihon do diri na tu tangan di pamuno di tahun itu na berniti ro di natos hosanai di dok naing porsanokku
ale tondiki patakas ma nania itu haki pare sama luhut na sap mudar do daging nai sahir huduk nai modarude daging na gabata na soolo doho hona tijur umbahen na pabole mu tijur ni natropi tubuh ini tu haki pamana ma pamangani soldadui so dibotobe manang tu dia baheno na tijur na nialap ni dosana sian sital beonai idama nunga di parhure sialap si kau nai songan na mabebeati di parbursikon ma ijur nai tubuh ini tu haki bohin na lambok malilung bohin na basari so heai makil hili alan namuruk sa elem doi hape idama nuain nunga sabti jurbe bohin na minari so jupang harukun nilate dot hosam disi gari tu sesiana do so hea pola salpu hatani gari ada tahe sen lamot do bohina rodinala ho mamuri pat nasida ujui anggon waeng nunga marlangang jala sabti jurdo paputus maroham mangendehon nomor 78 ayat 2. Via Dolorosa. Nunga niripu moto nama sai. Oh Jesus, dang tinaga mi komarudu be ang gomarnida hinadangol nanyaemi. Hape bereng mao manisia. Nung nga disoro jala ditugu Jesus songo biru-biru na tinogu tu pamotongan manetehi mudarnai via Dolorosa lapang haberniton padang haruburon nunga modar daging itu haki hape pamanak ma buasa tung pasobuo mudope tu haki mamor sa silangi tiang nabalga nang pinasabani hape nuaeng ikon ape mai tutakulu ni tu haki nasomar naong ibe nunga maheyu di pasipal-sipal somalo mangui bei daon alay tung udu do manuhu silangi bereng ma nunga borha idu ni soldadu ni halak rom nunga jejak hodana na tuiti ihutusido akka soldadu marlotom-lotom patnai sialas ni rohana sidabe rap dohor akka sijata nape hape adong ma deba muse dipuji ni maniok papat tulis panuratan ni sala ni nahona uhumi pajene ma jahama didok disi Jesus Nazarenus Rex
Judai Rom. Manang dipapedek Inri. Lapatana Jesus nasian Nazaret, Raja ni Yahudi. Ihut mamuse tu Jesus namamor sa silangi, niudurhon niyak kanatoro prapdohot sarokanan nari soridadu. Dang hapalang be surak-surak ni situa ni malimi, rapdoho situa ni natoropi, doho akka si boto surat pe, ay nunga disuhung be Jesus si, dang adong be alo-alo nasida di rohana. Hape nunga mulai akka hitir si mangurdapon ni tuhaki, nunga daol-daol si mangidona, na maniup si langi. Nunga marjogal si manarup, nunga telu-telu be si madjojak nai. Idama nunga naing tukap ibana, nunga sosam tu haki tu jolo diojar silang na naborati. Hape marpalai dope muse sabbo-sabbo na marsuga-suga tu daging na maddo asa hisat. Alay dang tarbaheb be, dang marnangob be, nunga tapay-daida akay naina, boru-boru, parbaria na mangyutod Jesusi, gabi marsaburam mailu na sida tumatangis mga dungi. Hape ruar dope panurirangon sian si makuda ni tuhaki maddok. Unang maaw tangi si hamu ale buru Jerusalem. Diri muna doho anak komuna, dada dirina di sariho jumolo, alay natoropido na rumikot, anggo ibana di patorudo jalagabe panguluyo di pamate. Pola tung mate tarsilang, dia madalan ni narohani soridadui, anggo silang ikod dosahat tu Golgata. Tua ni madisi si Simon halak dagang, pangarato sian Kirenei, doho paksa, gabi ibana ma digogoy na sila mabuas silangi. Idaw songon na asir rohani Jesus ale soridadu. Hape dada na marasi roha do hape. Alay tung asa ikosahat do Jesusi tu partakurakani. Ido dido rohana. Golgota. Nunga dipajongjong silang ni Tuhani, Golgota, lapatan na partakurahan. Agan pe adong dua nari na tarsilangi, ima akaparjahat di Golgotaon. Dang adong laho rohan ni hala painodur tusi, ay pangalaho nong somal do si songoni. Ala ianggo tu silang ni tuhatay, silang nasohea masa dope, halonganga bolod doi, anak ni debata tarsilang, o Golgota, Golgota. Buasa magawi partakuraha ko, ia tungsian rupam petarida donyan, ay madabu tulpang tugabbo, mardomu do rupa tu pangalaho, ia rupam da mardomu do tu pangalahom, garia da tahetar do, madabu gorga tugabbo, mardomu do goar tu pangalaho, goar mu pe Golgota, lapatan na partakurahan. Maredde mahita.
alani puji Nung alam tunako na matanyari, ida manung nga pukul siya manugo na. Nung nga jongjong besilang ni tuhaki, nung nga gatong Jesus anak ni debata dihaw pinarsilang. Suko tu langit, sodais be tutano. Nung nga ditonga-tonga ibana, saut ma ibana noaing gabe si padomu jolma na dirura partangisanom dohot debata amata parholong roha di surgo hasonangani. Hape ihu dope muse dua nari parjahat tarsilang makkalyangasa. Idama riburnai akka painoduri akka situa ni malim dohot si boto surat. Situa ni natorok rap mangupir-upirhon uluna. Madok akka hatana be. Lao pauru-uruho Jesus madok. Peho nga mangalohay bagas joroi jala na pajongjonghosa di bagasat tolwari. Palua madirim jala mijur mahosian hau pinarsilangi. Nang dunggaung tuhaki ale situa ni malim dang sobu dope roham buasa say babaw mu dope say pabebetam mu dope maddo palua dirim molo na tutuho anak ni debata mijur mahosian hau pinarsilangi maredde hita. Bagaimana nga makuling Jesus o dohatana siya silangi ale amang marpamua ti maroham mida nasida adang diboto nasida na binahen nasidai dang daw debatasian ibana songo pakateon na dinapaado-pado bohi ale amang marpamuati maroham dan haruar sian mata mual holong ni roha doi ise manatuk maddo songoni hala na mangalasahi ibana manilakon ibanai diodi hodope jala di paramoton out songoni dohonok kuma ale debata parbadahom ma badakku hape yang go tungho go holong do si tutudo hatakon tuho sadarion rap doho tau di paradeso tu parjahat na disiamun na do nian hataon ay alay tuho doho tuau do deba dang hata si pangalabo hito didui out da tuau dohonok kuma si jeyang pangadyanan may
Lapatanna pangalapan hosaluja. Siya dia matagamon, buy puas hata si songoni, hola siyam matamual haluaw ni doy. Dang olo masohot mual hanguluani, mamorhon pasu-pasu, tunapaubahor rohana. Agape di tanon tarbigi suarana, alayanggo isi na nunga di paradiso. Ido ubahan na didok, sadariod doho rap doho tau di paradiso. Di mainang anak mi, di ma inang mi, dang dipalikang imana si Maria iyatong tapu ni pusu-pusuna naung gatung di silangi. Di pamanak Jesus doi, di dokma, di mainang anak mi, dajamita parsaoran naroking doi. Asa marparkalian hasadaon ganup na porsea di ibana, nirahut ni silangi. Nung amaddaw-daw jongjong akka naman ada Jesusi. Songoni mo sa naong akka paropuan na manghiuton ibana siya Galilea. Beha matahe. Dada tiala roha. Ay gari si Petrus pe. Pola do di paburburhon dirina. Pabuan na solitad da Jesus. Masih haisan api siyan gurung-gurung na nin narohanabi. Alay iyanggo si Maria inanay. Rahab doho pariban na doho si Maria ni si Klepos. Doho si Maria Magdalena. Jongjong do di labung Jesus dinatar silangi. Dang tarpabereng-bereng Jesus be inang pangit tubunay. Mauasaw di jolonion di lehod donian si inumon aledang di jalo hapenwang nung nga di pangido dang saut do songon na tarsurat di padan narobi taringot tu ibana na di do parpesalmeni merus do gogoku songon ngar-ngar jala loho do dilaku di langit-langit ni pamangakku, jala tuorbu ni hamatean di papodo poaw, Jesus mual ni hanguluan ni boru sa Mariay, nuang gabi mauas, songon na di paurun di hilala, mamiltak matanyari, mangotahi mabugangi, lamsidong mudar na'y mardurusan, siyan bugang na'y. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Ale de bataku, ale de bataku. Buasa tung tadi konom wow. Nung songon hala-hala na tarpujung, songon tadiang nahapulaon, Jesus di silangit. Di bereng humaliang holan ibana na paujung di hawi. Tu dia ho aliak kasisian na sairap doho ibana na salaon. Nung nga tu dia ho ali Petrus. Dang di dokokobe tu pata di ngonom mu ibana. Tu dia ho ali Lazarus. Nung nga tu dia ho akanabusur siala roti si saotik. Nasian Jesus si tu dia ho ale manisia di idama di gijang songon na di paitay di batabuhina dungi mangangguk badar ma ibana angguk badar na badia na madok Eloi Eloi lama sabaktani. Ale debataku, buasa tung kadikonom wow. Dada nama murai,
dada na madele manang mamulasi Jesus gianggu naom. Asa tumpalta do tahilala di baga sa pakoholongi ni debata di pakokok nai dihita ay songonido birni si taonon ni ala ni dosata ala ni iyak kaodot maho alito diku akahitir maho ubege anggu badar na badiyai ay holan ho hiado tama mangangguk koni ala ni hajahatommu hape nunga gijoluani anak ni jolmai mangganggu kosa ale amang tutangammu mahupasahat todiku Jesus naburju maramai Jesus anak si pangului dangdung makalupahon amana na di surgoy. Siyan mula ni ulaon na sa aro di ujung ni ngoluna say tongdo ngolu na marpaddapo tatu amanaido. Nuang pedang tuhamatiani di odot totodina. Dang lupa iba na pasaton arta na umargay tu amana. Di pagonggom do tu amana na di surgoy todinai. Dido ma ale amang tubaga sa tangammu ma upasahat todiku o hamuhuria ni hala Kristen na badia nunga dijoluan ni anak ni debata soaram majouhon asa di ngoto panggonggopon ngolum dohok todim tutangan niya mata na di surgoy si tongdo molo taparhatopot maredde mahita nunga marujung ahado na marujung nunga marujung akka ulaon doho paraloan nai nunga marujung nang silang nai nunga marujung si taonan nai adorang so di pauduk dope si majujung nai nunga mulai maddate matanyari marsinodang gabi makulum masadok tanoon dang tarpaidaida matanyari ibe tu haki nagatungi songon na maila matanyari marnida buhi ni nasay marsinodang nasay laon disongga sinodang ni asi ni rohani Jesus sinodang matanyari ujung na gabi ti pahulom matanyari madirina mulwadong siyak kamu ale jolma manisia parhapistaran portibi maddok gerhana matanyari doi uju paresohon tutikina
na cocok doi. Jepek do alus tu si maddo. Dang molo adong do pe siako ale portibion na manggilas maddo. Timus ni dolo marapi na mapulta doi. Tangi homma paddo ni paddebisu maddok. Dang atong ahadoi makolom matani ari gabi makolom masaddo tanoom gabi songon na alang sotarida nama Tuhani di silangi ale matani ari buasa somakido beho tagamon naong gitatapodo na somakido be si malolong ni Tuhaki nung nga mamirong humaliang di sima di pagogo di pangiar Jesus suara na maddok nung nga marujung jadi tosma Hosana. Jongjong Mahita nung atos hosa ni Jesusi nung marujung be gibahek ko ale Tuhan ala ida ma nung alas godang nuang jumolo borhat mangihutok ko siap bagas ni halak Kristen di Portibion siya ruas ni huriao penung ngatorop nalaw mandapotok ko behang nung ngarap po ali haholongan dohot Yesus nami
nang jumolo borhat siyak ko. Ahado labakku siyan hamateani ali Jesusu. Ahama upakku siyan padang haruburani ale tuliaku. Ingot ari hamamatem ninna akana porsiana parjolui. Pasolho ma hamamatem mamang inang tu hamamate ni Jesusi. Ya hamamate ni Jesus gabe hamamate ni hamate aku doi hape. Ia hamamatem ala gabe pitu hamasuhaku doi tu surgo hasonangani. Ay marhite-hite ido di paradeho inganan na sonang yang golet nan ni soldado na majaga pamajalani gabe dipuji do debata ninna do tutudo halak na tigoroha. Jadi sude na toropi na marluhut may noddur marsitopu adora nabe marnida na masai los mula ma aliak kaama parsinuan tunas aliak kaina parsinuan beu aliak kasiadosam taga somulak kita sian punguan na homon. Jongjong mahita ditoru ni silang ni Tuhani. Maruji-ruji mahita. Dilabung mi o Jesusi. Tung namardame rohai. Maporus holso-holsoki. Lam tutiur na rohaki. Lam gadda las nanggogoki. Dukko hutadda Jesusi. Tama makorholas ni roha dohita di hamamate ni Jesusom. Alay yuka do dihita dalan. Sian hamateani do sian hinabor ni naung jumolo moding siyak kita pe. Nuaeng pe patuk mahita manopuk adorat tabe. Los maredde mahita. Rap mahita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarmo. Saya sauk malaw mo ni roham di Banua Tongosong di Banua Gijang. Saya lero nanguluas siapa. Sis. Di dosa. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata amata. Do parsoran itu di porbadia ma nama masu-masu hamu saluhut na amen.
salam lah nggak enak. Aku mikir lagu bahasa Inggris, dia nggak tahu ininya urutannya. Lagu Inggris, lagu bahasa Inggris. Kalau piano luar tadi nggak ratap. Nggak ratap jalur. Oh yang ini. Lagu ini kan? Yang mana? Tiga itu tahi. Nama bisa hitung RAB. Silangi Tuhan sambut tersapi judui Yesus materisi asa malum dibai sudea kago